Komisaun Nasionál de Eleisoens servisu hamutuk ho Institutu Nasionál Administrasaun Públika realiza formasaun ba funsionáriu no ajente administrasaun sira iha Sene, ho tema efikásia, efisiénsia, transparénsia no profisionalizmu. Atividade ne'e hala'o iha Salaun Apuramentu Nasionál, CNE, Caicoli, Dili, segunda-feira semana ne'e. Prezidente CNE hateten, liuhusi formasaun ne'e atu aumenta funsionáriu no ajente administrasaun nia kapasidade, mentalidade, dixiplina no profisionál. Sin, ohin ne'e oportunidade di'ak, servisu ne'ebé CNE halo mós ho INAP. Ita sente dehan mezmu eleisaun bele la'o di'ak, kampaña di'ak, servisu hotu-hotu di'ak, maibé ninia fontes importante ne'e ita bele ko'alia dehan sekretariadu ninia kontribuisaun, ninia servisu ne'ebé maka'as, oinsá para atu realiza servisu sira-ne'e ho di'ak. Tanba ne'e ami sente dehan iha buat balu ne'ebé sei fraku. Ami sente dehan kona-ba jestaun de tempu, komunikasaun ne'ebé tenke la'o, oinsá ligasaun entre iha munisípiu ho sira iha sentrál, sentrál ho ne'ebá, servisu ne'ebé tenke la'o, servisu ne'ebé tenke halo iha ohin, labele tenke dada fali ba aban, tanba ita sei kompetisaun la'ós de'it iha nasionál. Ita agora tenke kompetisaun iha nivel CPLP, hanesan mós iha ASEAN. Ita servisu hamutuk ho INAP, atu nune'e formasaun ne'ebé kontínuu, formasaun ne'ebé avansadu ba ita-nia funsionáriu sira. Atu nune'e para ita la'ós de'it husu para sira atu bele serví ho di'ak, maibé ita fó matéria ne'ebé importante, formasaun ne'ebé ho kualidade, ita sei hetan benefísiu ne'ebé di'ak ba instituisaun, ba mós ba ita-nia rai. Diretór Formasaun INAP hateten, bazeia ba Dekretu-Lei artigu 38/2012, fó kompeténsia ba INAP fornese formasaun ba funsionáriu ajente administrasaun públika sira, atu hasa'e sira-nia kualidade kompeténsia hodi prodús dokumentus no arkivu sira iha instituisaun Estadu ho di'ak. Bazeia ba Dekretu-Lei artigu 38, 2012, artigu 9, fó kompeténsia ba INAP atu fornese formasaun. Agora, iha biban ida-ne'e ami fornese formasaun ba iha jestaun eskritóriu nian. Iha formasaun eskritóriu ne'e iha matéria lima ne'e maka ami fó ba sira. Iha matéria lima ida-ne'e maka primeiru hakerek dokumentus, atendimentu públiku, komunikasaun no koordenasaun, jestaun tempu, no mós iha jestaun ba arkivu rasik. Iha formasaun ida-ne'e atu hasa'e sira-nia kompeténsia, kualidade bolu kualidade kompeténsia, liuliu oinsá maka sira atu prodús dokumentus ho di'ak, hakerek relatóriu, hakerek tiwar, ne'e, iha hakerek dokumentus nian. Iha mós kualidade kompeténsia ne'ebé atu hasa'e ba sira maka oinsá sira halo komunikasaun no koordenasaun di'ak, liuliu liga ho servisu, bele fornese atendimentu di'ak, bele jere sira-nia tempu di'ak iha liga ho sira-nia servisu, bele mós dokumentus ne'ebé sira prodús bele arkivu tuir didi'ak para bele labele sira buka karik fasil atu asesu lalais. Formandu Albino Fátima hateten, liuhusi formasaun ne'e atu motiva funsionáriu sira servisu efisiénsia, efikásia, transparénsia no profisionalizmu. Nu'udar funsionáriu ksolok tebes, ba loron ohin ohin ne'e hetan formasaun kona-ba jestaun eskritóriu husi INAP, ida-ne'e atu motiva ami funsionáriu atu servisu efisiénsia, ho efikásia, transparénsia no profisionalizmu liután ba futuru no ba instituisaun CNE nia di'ak. Entretantu, formasaun ne'e durante loron lima, hahú husi segunda-feira no sei remata iha sesta-feira semana ne'e, no formadór na'in-tolu mai husi Institutu Nasionál Administrasaun Públika.